Бииргэ армияҕа сулууспалаабыт дьон буойун саллаат пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр Сэбиэскэй армияҕа бииргэ сулууспалаабыт үөлээннээхтэр араас улуустан түмсэн Үөһээ Бүлүүгэ көрүстүлэр. Армияҕа олох хайдах ааспытын туһунан ахтан-санаан аастылар Анна Герасимова бу туһунан. Үтүө үгэскэ кубулуйбут көрсүһүүгэр Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар Дьокуускайтан, Уус Алдантан, Үөһээ Бүлүүттэн, оччотооҕу Сэбиэскэй армия кэккэтигэр бииргэ сулууспалаабыт доҕордуулар көрүстүлэр. Үөлээннээхтэр бу күн аҕа көлүөнэ саллаатын бойобуой суолугар сүгүрүйэн, Бүлүү өрүс үрдүгэр турар буойун саллаат памятнигар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бу үчүгэй тэрээһиҥҥэ традицияҕа кубулуйбутуттан биһигиттэн ыраахтан барбыт тоҕо бурдук билсэ туруохпут диэн ылса-бэрсэ, кэлсэ-барса сылдьыахпыт, сылдьа сылдьыахпыт диэн бу маннык курдук биһиги күүстээх уолаттардаах буоллахпытына арааһаттан бурдук тутуһа сылдьыахпыт диэн баҕа эрэллээхпит. Доча буоламмыт биир чааска тиэмэ бастаан улуспабытын хаҕалааппыт уонна 6 ый, 8 ый буола-буола арахсаммыт тустуһунан баран бараммыт иһин биир даҕаны тэйсибэтэхпит. Төрөөбүт дойдуга тапталы бэрдиилээх буолууну эттэригэр-хааннарыгар толору иҥэриммит сэбиэскэй саллааттар саха уолаттара ыраах дойдуга сулууспалыыр кэмнэригэр сарын-сарыннарыттан өйөнсөн сылдьыбыттар. Үгүс сыл ааспытын да кэннэ үтүө сыһыаннарын ыһыктыбат туһуттан маннык көрсүһүүнү үтүө үгэскэ кубулуппуттар. Маннык сулууспалыы барбыт Саха сиригэр оттон элбэх буолуохтара. Олор бары эмиэ көлүөнэ аатын бииргэ сулууспалаабыт дьоҥҥутун кытта көрсүҥ, сибээскитин сүтэримэҥ, билсэ көрсө туруҥ диэн ыҥырыам этэ. Көрсүһүү кыттыылаахтара сэбиэскэй саллааттар үтүө үгэстэрин эдэр көлүөнэ саллааттара салҕаан түмсүүлээх буолалларыгар баҕараллар. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.